escuchándolo y comentando el disco de Ray, artista de Reino Unido, que la verdad que la viene rompiendo. De hecho, el año pasado explotó su carrera con Where the Hell is My Husband, porque temazo fue uno de los temas del año, si no el tema del año 2025. Y sacó su disco y lo vamos a estar escuchando completo porque parece ser que, por lo menos, las referencias o las reseñas que vi de gente que le gusta escuchar música o de otros creadores de contenido, es que es más que un disco, es un paseo artístico por un montón de lugares. Y viendo lo que pasó el otro día con el disco de BTS, que me pareció que estuvo bueno lo que hicimos de buscar el disco con los subtítulos en español, yo lo que voy a hacer es, tengo una playlist para aquellas personas que no sean ávidas de interpretar el inglés así de una sola escucha, van a poder ver la letra mientras la escuchamos. Que me parece que eso está bueno y suma muchísimo a la canción. Porque si no, no nos enteramos de nada y decimos, qué lindo que canta, pero no sabemos qué carajo está diciendo. Y me parece que tiene bastante mensaje este disco. No hagas muchos cortes, disfruta el álbum. Voy a hacer muchos cortes, amor. Voy a hacer muchos cortes por dos razones fundamentales. La primera es que si quiero disfrutar el álbum, me lo escucho sola. Eso por un lado. Y la segunda es que esto es un canal de análisis. Por lo cual, vienen acá a escuchar mi análisis. Si quieren escuchar el disco, pueden escucharlo solos. Y si no lo escucharon, yo les recomiendo que primero escuchen el disco y después vengan a ver el análisis. ¿Ok? Porque si no, capaz que les arruino la experiencia. Y no es la idea. ¿Ok? Pero esto es un canal de análisis. Y el tercer motivo por el cual no escucho todo completo y lo voy disfrutando, entre comillas, es porque el copyright me revienta la cabeza, básicamente, y no me dejan después subirlo esto en video, o puede pasar algo peor, que es que me bloqueen el directo. ¿Ok? Entonces, lo voy a explicar en todos los análisis de discos que haga, porque sé que hay mucha gente que quiere que escuche el disco sin decir nada, pero ¿para qué vienen a verme a mí? Escuchar un disco sin decir nada. Contenido pedorrísimo. Bueno, nada, eso. Hola Beto, bienvenido. Bueno, vamos a empezar. Sí, y creo que también esto está interesante y me sorprendí gratísimamente el otro día en el análisis de el disco de BTS, que yo pensé que iba a ser mucho menos concurrido ese análisis, porque es BTS, porque tiene un público muy específico, etc. Y me encontré con muchísima gente interesada, que quizás no es fan, pero interesada en la escucha del disco y el análisis. Es eso, ábranse un poco también a, no soy fan de esta persona, pero escucho algo nuevo. Que es un poco lo que estoy tratando de hacer yo con la playlist esta de artistas emergentes que armé en Spotify. Sí. Hay que abrirse un poco a lo nuevo para poder conocer. Así que abrámonos un poco a lo nuevo. Bueno, vamos a empezar. Vamos con la intro. Todo está subtitulado al español para que lo puedan disfrutar aún más. Vamos allá. Allow me to set the scene. Our story begins at 2:27 a.m. Esperen. Vamos a achicar un poquito esto. Así lo podemos leer como corresponde. Cómo me gusta el acento británico, tengo que decir. Estoy releyéndome todos los libros de Harry Potter porque quería justo volver a leer. Y el acento británico es algo que me fascina realmente. Ok, ahora sí. a.m. on a rainy night in Paris. Cue the thunder. Autumn leaves blanket the concrete, the sky is dark. A woman in her late 20s walks from a bar to her hotel. She has no umbrella, she is 7 Negronis deep, and she nurses a hole she is desperately trying to fill. Suena como la narración de una película de los años 40 o así. Tipo las películas de detectives. Yo no sé si han llegado a ver películas viejas. Y películas tipo de detectives, así que tienen este tipo de narración con esta música medio pre-James Bond, film noir, exactamente. Eso, muchas gracias, Lucas. Algo así, me gusta mucho.
Her eyebrows were plucked, she wore fake eyelashes and a red dress, yet no one at the bar would notice her efforts. Though disappointed, she is no stranger to rejection. She has weathered many storms that she herself has become the girl under the grey cloud. As she was walking alone in the rain, chin to her chest, arms wrapped around her waist, a perfect storm was brewing. This night in November would prove to be the catalyst, a culmination. The perfect recipe for the girl under the grey cloud must finally make way for the rain. Ingredients as follows: her loneliness, the vermouth, the scratching of the zip on the left hem of her dress, the echo of a belittling assessment she had received from a man earlier that day, and a voice note from her grandma that would say, "Call me, please. We need to pray." ¿Quién hace la voz de la abuela? ¿Por qué me suena muchísimo? La chica abajo de la nube gris. Es buenísima la analogía de esta persona que no tiene suerte, básicamente, que es una imagen con la que todos hemos crecido. Sí. Este dibujito de la personita a la que la persigue una nube gris, bueno, que al final del día son los pensamientos intrusivos también. Me gusta mucho cómo arranca esto, como si fuera el preludio de un musical. Esta canción que vamos a escuchar se llama I Will Overcome. Sí, vamos a ver. ¿Es la propia abuela? There's a thin grey veil over the horizon. The wall between hope and despair. She exists behind it. She will overcome it. 500 steps left to make it to the front door. My red high heels click, click, for many two drinks. I feel my backbone threaten to breathe. Creo que me gusta mucho que tiene la capacidad, lo hemos escuchado en Where the Hell is My Husband, lo hemos escuchado en Nightingale Lane. Tiene la capacidad, Ray, de dos cosas. La primera es unas dinámicas vocales del carajo. Sí. Es decir, te puede hacer esta voz. Acá. Acá. Que es una voz súper lírica y de cabeza. Y con lírico no me refiero a ópera. Lírico tiene mucho más que ver con la técnica. Y de cabeza, pero bien con vibratos, muy clásica. Y al mismo tiempo después puede rapear. Y después puede hacerte esta voz clásica de las grandes divas afro que hemos escuchado todos, Aretha Franklin, Etta James, Billie Holiday, que tenían la capacidad, que tiene la capacidad de la misma, esta, que yo la amo, la que actúa en Dreamgirls, Jennifer Hudson, tiene la capacidad de hacer unas voces medias amplias y súper vibrantes, ¿sí? Y que también son medio profundas. Ah, y la musicalización. 500 steps left to make it to the front door. My red high heels click, click, for many two drinks. I feel my backbone threaten to breathe. The concrete below me wants to be in Paris, drunk and alone, where the phantom of a past love lingers in the cracks of the cobblestones that I march on, and it haunts me and it taunts me. Suddenly in the reflection of a Chanel boutique window, I can see the old me and I hate her. I feel syrup strands of blue moonlight pour through the clouds to find me out like a spotlight, as if heaven's watching down to illustrate briefly the state of my mind. La mezcla entre el piano clásico y los drums, que son mucho más modernos, que están mucho más relacionados con un R&B actual. A mí ese tipo de fusión, todo lo que es música fusión, siempre funciona bien. Fusión de identidades de naciones, fusión de tradición con moderno, fusión de elementos clásicos con elementos mucho más relacionados a la música urbana actual. Una belleza, me encanta. Black cat eye glasses, so I look chic as I cry. And it's funny, some people say I remind them of Amy. Some spit through their keyboards, I'll never amount. And the evil and insults, the arrows from your tongue is the same devils you tortured her with. Anyhow.
Uy, qué interesante lo que dice acá, ¿eh? Hay muchos que dicen que me parezco a Amy, ¿sí? Habla de Amy Winehouse. Y que después tiran odio por sus teclados y las mismas palabras filosas que me tiran a mí son las que destruyeron a ella. My mind, I have black cat eye glasses, so I look chic as I cry. And it's funny, some people say I remind them of Amy. Some spit through their keyboards, I'll never amount. And the evil and insults, the arrows from your tongue is the same devils you tortured her with. Anyhow. Es re potente la letra de esta canción, me encanta. Me encanta. No tiene nada, para mí no se parece absolutamente en nada a Amy Winehouse. Entiendo que quizás en Reino Unido la comparan, pero para mí no se parece en nada. El estilo de Amy iba por otro lado. O sea, sí, ¿por qué se parece? Porque las dos hacen un jazz soul fusión con elementos modernos. Digo, también Joss Stone, también, no sé, Sara Bareilles, también, o sea, y todas aparecen a Amy, entonces no tiene nada que ver. There's a thin grey veil over her horizon. The wall between hope and despair. She exists behind it. She will overcome, will overcome. 500 steps back and I was doing so well. While scrolling I sighed of everyone online who was so much happier and content. Che, ¿no sienten, los que estuvieron el otro día en el análisis de BTS, ¿no sienten que los artistas están como hablando mucho de esto? De las vidas perfectas, que me parece que es un problema muy real, de las vidas perfectas que vemos en internet, que son en realidad 15 minutos de la vida de alguien que específicamente se preparó para que ese momento saliera perfecto y vos lo ves como si fuera realmente el día a día de una persona que se levanta y ya está divina y todo el tiempo está de buen humor y se ve perfecta y es muy flaca o flaca pero con los músculos bien marcados y toma el café que te gustaría y va a hacer los brunch que te gustaría y se compra la ropa que te gustaría y vos te sentís una mierda. Digo, me parece que si muchos artistas lo están diciendo mucho, o sea, si ya resuena mucho en el mundo del arte, que a mí me parece buenísimo porque una de las formas de expresar y transmitir ideas es a través de la música, creo que es un asunto que deberíamos poner sobre la mesa y charlar fuertemente, ¿me entendés? Sobre todo para las generaciones más jóvenes, porque entiendo que la gente que tenemos 30 y pico, si bien a veces caemos en el pozo de creer que todo el mundo tiene mejores vidas que nosotros, aunque no es cierto, estamos todos en la mierda. Me parece que la gente más joven, y con esto me refiero a chicos de 25 para abajo, se come muy fuerte el cuento de lo que les venden en internet. ¿Me entendés? Y se desaniman, se deprimen una bocha. Incomplete, feel better. I shall arrange a sad little feast. Where I will jump up and down on my bed in my grief, and I'll play Edith Piaf and I'll dance and I'll eat chocolate cake and I'll have no regrets till I wake up and hate me now. I must know anyhow. I will be overcome. She will. Estoy loca con la instrumentación. Loca con la instrumentación. O sea, me encanta, me fascina. Es una orquesta real. Suena maravilloso. Realmente. Creo que
por fin estamos dándole la vuelta a todo lo que sonaba completamente vacío, superficial, que no decía nada. Digo, los últimos discos que hemos venido escuchando, todos tienen algo para decir. Todos tienen algo para decir. Siento que esta es la parte de la película donde la protagonista se arma de fuerza por algo. Para mí es como la parte de la película donde ya tocó fondo y no puede irse más abajo. Y es como esto de, sí, lo que vos decís, Pixie, de, bueno, lo único que queda es ir para arriba. 500 steps left, maybe I've lost count. My battery died, so I'm not sure if I turn left or turn right. As my eyes gather tears, it's as if it was staged. How the night skies above start to thunder and rain like a Hollywood movie, with some sad exceptions. No lover to kiss or promised happy endings. I'll swing round this street lamp and I'll give you a story. You may say I look crazy, but I won't even care. Aren't we all broken people, just perfect how to hide it? No estamos todos rotos, solo lo ocultemos perfectamente. ¡Ay! Durísimo, me encanta, estoy amando. And life's guarantees that we're all going to die. So am I going to live like this all of my life? I'm not okay right now, but I'll get there somehow. Se me pone un poco la piel de gallina con esta canción. Y es literalmente la primera canción del disco. Over her horizon, and it is the wall between hope and despair. She exists behind it. She will overcome. Pará. Vamos a escuchar esto de nuevo, por favor. Over her horizon, and it is the wall between hope and despair. She exists behind it. She will overcome. Es un poco una canción que usar como himno cuando justamente el mundo un poco te aplasta la cabeza y te dice que no... Se burla de todo lo que haces o no le da la suficiente importancia. Me encantó. Y es el fucking primer tema del disco. Bueno. Siguiente tema. ¿Vieron que es importantísimo tener los subtítulos? Cover de esta. Uf, me encantaría, pero en español. Beware, the South London Lover Boy. Deep in the heart of the South London concrete jungle, there lives a strange creature. Beware, the South London Lover Boy. Girls, they say out there, just you stay prepared. South London Lover Boy. Beware, and be wary. It's so scary. He'll line back to your doorstep, spliff hanging off his lips. He'll grab your arm and squeeze it before he leaves his bucket. He's just so charismatic, and he talks as if he's doing road. And he says
says I'm too toxic for you, darling, but when we kiss it feels like home. The fuckboy. Tipo, está escribiendo un fuckboy, básicamente. Al malo de... ¿Saben qué me pasó? Miren, lo voy a usar como ejemplo, pero porque realmente me parece que nos cagaron la cabeza, sobre todo a las millennials, con respecto a cómo debería de verse una historia de amor apasionada. Tipo, el otro día estaba recordando Diario de una Pasión. Hollywood, y en general Hollywood y toda la industria cinematográfica, como que vende estas historias de amor donde el chabón es un tipo roto, que por lo general toma de más y le pega puñetazos a las paredes. Y ella viene a salvarlo de eso, viene a... conmigo, como hacer como su... ¿Quién lo dijo el otro día? Hacer como su porro emocional. Alguien lo dijo, que yo lo vi como creadora de contenido. Una creadora de contenido lo dijo. Bueno, hacer como su porro emocional, básicamente, que es la única que lo puede calmar. Es re tóxico, chicos, eso. No, está mal. ¿Y saben qué película me encantaba a mí? Y me la cagaron. O sea, cuando crecí, después de haber entendido como toda esa... que es un concepto de mierda. Tipo, es Diario de una Pasión. O el Diario de Noah. Depende de qué país la hayan visto. Donde es una historia de ellos desde jovencitos. Y después ella al final tiene Alzheimer y él como que le cuenta la historia de su vida cuando ya están como en la casa de retiro. Y se mueren juntos. Tipo. Y es como, pero si esa historia era una mierda. Ellos se cagaban peleando todo el tiempo. Más o menos que se cagaban a piñas. Se llevaban súper mal. No tenían nada en común. Y solamente era porque tenían buena química que terminan juntos. O sea, no se sostiene una relación a largo plazo así. De ninguna manera. ¿Me entiendes? O sea, no. Bueno, y me parece que un poco lo que habla esta canción es de este fuckboy que nos quieren vender en las películas como que es el galán perfecto indicado, que ahora pasó que hubo toda una polémica con Cumbres Borrascosas, con Jacob Elordi, haciendo de Heathcliff, el personaje de Cumbres Borrascosas, que es un personaje desagradable, como todos los personajes de ese libro, pero lo hacen ver como que es un papucho, su cara está tallada por los mismos ángeles, tipo, y es como, no, es una relación de mierda. Los dos son unos desagradables, básicamente. Me gusta mucho cómo pasea por las décadas con los distintos estilos de música. Sí. Me gusta muchísimo que tiene como la pandereta y es como no sé si es un jazz, pero es como, sí, ponele, mucho más alegre si se quiere. Es un ritmo súper alegre, pero que habla de un chabón que parece encantador, pero que al final es una cagada. Lo acompaña muy bien con la música. Call you by a whistle if you find a pretty woman. The first thing to take care not to antagonize it. To don't offend its fragile ego. Stay calm, kind of polite, darling. Sí, yo no diría que es rock específicamente, porque para mí el rock tiene que tener guitarras eléctricas y me parece que este no tiene. Outcome could be lethal. Beware. South London lover boy. They know where to find you, especially when you're home alone too. Wherever you're listening, in your house, in your car. Estas partes, ya que cambió el ritmo, suena mucho a Fever, de Peggy Lee. Fever, when you touch me, fever, when na, na, na.
Alright, girls, wherever you're listening, in your house, in your car, walking home from work after dark, I need you to repeat after me. Stay wary, girls, it's scary out there. Sing, girls, stay safe out there. Sing, Girls, stay safe out there, stay best to stay Vamos todos. prepared. Sing, to stay prepared, sing. girls, stay safe out there. Sing, Girls, stay safe out there, it's sing. best to stay prepared. She needs a girls, stay safe out there. Stay safe out there. Best to stay prepared. Oh, girls, stay safe out there. Stay safe out there. Best to stay prepared. Oh, that boy is a South London lover. Boy, yeah. A ver, esta parte me hace mucho acordar a más que... Me encantó la canción. Mark, gracias por tu español. Where are you from, Mark? Me encanta porque suena muy a el estilo gospel, tipo de las iglesias, estas en donde tienen estos coros gospels increíbles, en donde van acelerando el ritmo. Tipo, miren, escuchen. Baby, she needs a girl, stay safe out there. Stay safe out there. Best to stay prepared. Oh, girls, stay safe out there. Stay safe out there. Best to stay prepared. Oh, that boy is a South London lover. Boy, yeah, yeah. Che, un tema mejor que el otro, boludo. Este está increíble. Increíble. Bueno, siguiente. No tengo que decirles que estoy amando la instrumentación, aparte de la voz de Rey, que me parece una artista espectacular y que espero que venga a la Argentina pronto para poder verla, de verdad. O sea, siento que es un espectáculo, de los pocos espectáculos que pagaría por ir a ver. O sea, a ese punto. The WhatsApp Shakespeare. Siguiente. Once upon a In Newcastle. Oh, welcome. Thank you so much for joining us. My English is so, eh? Don't think my English is flawless because it's a lie. It's a lie. time there was a girl and there was a serpent. Oh, and her name was Eve. And she took a bite from the apple. And the story ain't this dissimilar. Many moons later, she'd be deceived by a very own traitor. And he wouldn't even my type on paper. Such sweet poetry he would write. He's a WhatsApp Shakespeare killer, we call him. Lies to climb into your bedroom door. Now you're fighting for your life on your bedroom floor. And Pará, voy a empezar de nuevo porque me perdí. Vamos. once upon a time there was a girl and there was a serpent. Oh, and her name was Eve. And she took a bite from the apple. And the story ain't this dissimilar. Many moons later, she'd be deceived by a very own traitor. And he wouldn't even my type on paper. Such sweet poetry he would write. He's a WhatsApp Shakespeare killer, we call him. Lies to climb into your bedroom door. Now you're fighting for your life on your bedroom floor. And then the devil did send him. Heart of blue, black venom. My mother knew when she met him. Wolf in sheep's clothes, oh, but in this case denim. Cold blood venom. Oh, I want them on the ghost of her daughter. Me gusta porque va hablando un poco, entiendo que capaz tiene un poco que ver con su vida personal, no conozco la vida personal de Rey, pero todas las canciones tienen que ver con amor propio, pero también tienen que ver con narcisismo, y también en esta particularmente te cuenta todo el proceso de un narcisista que te hace love bombing y después te empieza a hacer querer sentir menos. Hasta que en algún punto, si tenés suerte, porque no siempre suelen terminar bien estas cosas, te gostea y desaparece. Me gusta mucho cómo lo va narrando, tiene una capacidad narrativa espectacular. Y esta me hace acordar mucho en el estilo de cómo está cantada a las Destiny Childs.
What does think about me? Independent Woman. ¿Es Independent Woman esta? Sí, Independent Woman. De las Destiny Childs. O Jumping. Jumping, Jumping. Qué temazo, por favor. Pero el estilo musical, no la letra. It's a true story. Oh, how he romance. Oh me, oh me, oh me. He WhatsApp. Call me with a wherefore. Oh, the true love. He strikes again. Oh, he's a cursed kisser. He romance. Oh me, oh me, oh me. Wrong, you know. I was a fool to love you. Juliet must run. Juliet must vanish. Cut him off savage, he must be banished. WhatsApp, Shakespeare killer. Sí, aparte tiene la capacidad esta mujer, que lo dejó demostrado en Where is My Husband, de cantar rapidísimo y que se le entienda todo, pero meter 2.550.000 palabras por minuto, básicamente. Es impresionante lo que hace. I was still breathing, baby, just barely. Grandma had to bring her Bible. Sister wanna hunt him down, but only Jesus can save him now. Like Lazarus, I did right. Miracle she could survive. Lost accent in the dead of the night when the light in her eyes left with him. Holds his earrings, go get him. Oh, our mother would then mourn the ghost of her daughter. Lead me in like a lamb to the slaughter. Sí, entiendo que puede haber ahí algún un poquito de influencia o algún pequeño homenaje musicalmente a las Destiny Childs. Porque también suena parecido a Can you pay my bills? Can you pay my telephone bills? Can you pay my automobiles? Can you... I don't think you do, so you and me are through. Tiene como un estilo así. Me gusta muchísimo ese estilo de música. Yeah. Sounds very dramatic, don't it? A modern day tragedy, I call it. Not with thy flesh, but with thy words, he would. Romance, oh me, oh me, oh me, he WhatsApp. Call me with a wherefore. Oh, the true love. He strikes again. Oh, he's a cursed kisser. He romance, oh me, oh me, oh me. Wrong, you know. I was a fool to love you. Juliet must run. Juliet must vanish. Cut him off savage, he must be banished. WhatsApp, Shakespeare killer. Run, Juliet, run. Silence on notifications. Forward this text to listen. People think Como si fuera una cadena maldita. I bleed from thy tongue. His weapons of mass seduction. My midsummer night nightmare dawn. End up like me. He's still out there. Romeo fraud, he's a 6'2", sick mother, 5 months minimum recovery. From a sweet lie to the all-out Shakespearean voice notary. Though I'd like to clarify, no one did die in the story, but I didn't side when I found out I was one of 7 of the leading ladies, starring in the new romantic thriller. Hay muchos homenajes pequeños a cosas que hay que prestarle mucha atención. Por ejemplo, esto de las 7 mujeres y el sonido, trrr, ¿saben de dónde sale, no? He had a gun, se la buscaba del tango del pabellón de Cell Block Tango de Chicago. ¿Sí? En el momento en el que las mujeres cuentan por qué cometieron sus crímenes y qué crímenes cometieron. Presta atención. To the all-out Shakespearean voice notary. Though I'd like to clarify, no one did die in the story, but I didn't side when I found out I was one of 7 of the leading ladies, starring in the new romantic thriller. Ooh, he's a cursed kisser. He wants up, call me. Wherefore, art thou true love? Where once I lived in the palm of his hand. Es un poco el viaje en el tiempo esto, me encanta, me fascina, pero muy años 40. And at the time, how could I understand? Why now I ask you to forward this message or face 7 months sadness. You better run. Stick it to the man. You better run while you can. Fat you's outside. Must learn all of their time. You never must reply. ¡Tararara! Sí, hay mucho de Chicago ahí. You must take the chance of this fake Prince Charming, aka the words of Shakespeare.
La musiquita de terror. Me encanta, che. Muy buena, Está siendo muy, muy bueno realmente. Ok, vamos a tomarnos un matecito. Hasta ahora me viene gustando todo. La instrumentación, su voz, las letras. Las letras. Es súper importante que la letra diga algo con los artistas. Y que no solamente sea sexo, hombres, no sé, y cosas súper superficiales. Que tenga como un otro mensaje, ¿viste? Bueno, Winter Woman. Vamos allá. Picture me, I am a silhouette. I am a sob story standing in the rain in a summer dress. Only so much the heart can take. I thought he had plans to love me, but it seems I made a grave mistake. Watching them from far away. He wrapped his arms like I to live inside her on a perfect little tiny way. The sugar punch to my chest. I'll see myself out, I'm going home to cry in private by Uber exec. Don't call me, you can send a text. And pull up at this petrol station, please, so I can buy a pack of cigarettes. Crying in a stranger's car. Have fun with Alice at the bar. Maybe I'll become the queen of hearts. Cold girls get by, cold girls won't cry. I'll become the winter woman. I'll wear floor-length fake fur coats in the middle of July. Baby, I'll be sad and beautiful. I will be sad and beautiful. And Winter Woman samplea el invierno de Vivaldi al violín. I'll wait and pray for warmer days to come. Until then, no man, life goes on. Life goes on. She gets her money, then a taxi home. She hunt alone, hurts alone in her castle on the hill where no one comes and no one goes. Yeah, and her heart is blue, dress is red, your text is green and left on red. Yeah, just like roses, violets are blue. Regret is a bitch. I have a feeling you'll be needing her soon. Picture me. Me llama mucho la atención esto de que mezcla, por ejemplo, estas últimas dos canciones, la anterior y esta, tienen un estilo mucho más 2000ero de R&B, ¿sí? Sin embargo, hay momentos en donde vuelve al jazz clásico de la década de los 40 y tiene la capacidad de pasar por todos esos momentos en la canción sin que parezca raro, o sea, sin que quede como forzado, ¿me entendés? Y convive perfectamente un R&B de los 2000, mucho más del estilo de TLC o de las Destiny Childs, junto con un jazz medio clásico de la década de los 40, ¿me entendés? Espectacular. I am a silhouette. I am a sob story standing in the rain in a summer dress. I know I won't be sad forever. Tonight I kiss the bottle on the lips. It's desperate times require desperate pleasure. I don't need another friend. Pull up at this petrol station, please, so I can buy a large bottle of gin. Crying in a stranger's car. Have fun with Alice at the bar. Baby, I'll become the queen of hearts. Cold girls get by, cold girls won't cry. I'll become the winter woman. I'll wear floor-length fake fur coats in the middle of July. Baby, I'll be sad and beautiful. I will be sad and beautiful. And I'll wait and pray for warmer days to come. Now watch her walk in slow motion, watch her walking away. Her hair will dance in the wind. She'll be the girl you wish you had. Give me a night to cry my heart out and a day to rebrand. As I remind myself I am the girl I think that I am. She keeps Me encanta la letra. O sea, siento que te querés sentir mejor en algún momento y escuchás alguna canción así que te empodere un poquito y es esta como, estuve en la mierda, pero ahora, ¿sabes qué? Me voy a poner mis mierdas y voy a seguir adelante. pushing, sadness, suppression. She hides her scars under suppressors in crimson dresses. No more paragraph concretions. She learned her lessons. An Arctic breeze blows from the west. She vows an oath to make her name a word you won't forget. Until then. Goes Life goes on. Ahí está lo que decía. There'll be no more paragraph confessions. She vows an oath to make her name a word you won't forget. To me, I am a silhouette. Ven, conviven muchas cosas en una sola canción. Es como que te explota un poco el cerebro. Conviven muchas cosas en una sola canción. El sampleo de una pieza clásica con una voz completamente llevada al máximo en el autotune para que parezca súper robótica, con un estilo por momentos R&B de los 2000, por momentos
jazz de los años 40. Es como que estás así. Me gusta. I am a sob story standing in the rain in a summer dress. Only so much the heart can take. I thought he had plans to love me, but it seems I made a grave mistake. Watching him from far away. He wraps his arms like I to live inside around her perfect little tiny waist. The sugar burns to my chest. Tonight I kiss the bottle on the lips. It's desperate times require desperate pleasures. I don't need another friend. Pull up at this petrol station, please, so I can buy a pack of cigarettes. Crying in the stranger's car. With fun with Alice at the bar. As I become the queen of hearts. Cold girls get by, cold girls won't cry. I'll become the winter woman. I'll wear floor-length fake fur coats in the middle of July. I'll be sad and beautiful. I will be sad and beautiful. And I will be sad and beautiful. I'll wait and pray for warmer days to come. Until then, all day life goes on. Life goes on. She gets her money, then her life goes on. She gets her money, then a taxi home. Es todo un viaje este disco, ¿eh? Es todo un viaje. Hola, mi esquina, bienvenida. Me hace pensar mucho, no quiero traer la colación porque van a decir tipo, la mayor fan del mundo, pero un poco sí. Me hace pensar mucho Lux. O sea, comparten muchas cosas Lux y This Music May Contain Hope. En cuanto a cómo está hecho el disco, ¿no? En cuanto a estilos, pues los estilos no tienen nada que ver. Pero en cuanto a cómo está hecho el disco, cómo está pensado, cómo tiene un montón de elementos que terminan generando algo nuevo de algo que ya existía, son medio primos estos discos, definitivamente. Estos discos me dan ganas de tener el aparato este de música, boludo, para poder poner para poder comprarme vinilos. Me quiero comprar vinilos, pero el aparato es muy caro, boludo. Es muy caro. Pero bueno, no importa. Ya, no pasa nada. Vamos a escuchar Click Clack Symphony, que tiene videoclip. Vamos a ver el videoclip. Esta canción es una colaboración con Hans Zimmer. Did you know Me gusta que el click clack sean los sonidos de los tacos. Tipo, tac, tac, tac. the odds to be born on this earth's 1 in 400 trillion? I conquered those odds, yet I can't conquer leaving this house. I eat, sleep, scroll and work, but there has to be more than just merely existing. In fact, there is thinking there's not enough wine in the fridge to unleash me in this feeling. Fiends for some feminine healing. By that I mean I called my girls and said SOS, pick a dress, pick a time and an address for the outgoing of tonight. Send a call out, send a call out. Calling all my baddest women, it's about to go down. Click, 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 clack. Symphony, I need that. Click, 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 clack. Symphony, I love the sound of it. You let the girls out. Who Let the Girls Out. Aparte las mini referencias de todo. Who Let the Dogs Out. Que supongo que conoce la canción. Who Let the Dogs Out. Bueno, hace la parte contraria con Who Let the Girls Out. She's empowered by the sound of us marching. Her legs are hurting, but her back is still arching. And the sound reminds me that it's going to be alright. And I never could have guessed I started my morning in tears. Got a great waterproof mascara I can recommend. I should try my luck in Hollywood and find some auditions. Because the way I fake this smile could pay the mortgage and the rent. Climb into my ¿Cómo hace para meter tanto fraseo? ¡Por favor! En una frase tan corta hay 1000 palabras. Dios mío, y no respira en el medio. Esta mujer no respira. No necesita respirar. No necesita. only throne before my TV. I feel alone, I feel like no one really needs me. So thank you, Carly, for having a sixth sense and for calling to remind me we don't settle for depression on a Friday night. I need a pep talk, I need a hug, I need a dance floor. I've got one little life, I need to get out the house more and really start living it. Heavy as the burdens that are weighing on me. I will lay them down under some pink and blue lights. Siento que acompaña muy bien, no sé si a ustedes les pasa, pero siento que acompaña muy bien todo, o sea, todas las canciones tienen todas un dejo de blue, como dicen en inglés, tipo, tienen todas un dejo de tristeza, por lo menos las que venimos escuchando hasta ahora.
van a ir cambiando porque son muchas y por lo que veo están divididas en estaciones. Pero todas las canciones tienen como un velo de tristeza, ¿sí? Un velo de desasosiego, si se quiere. Y siento que acompaña muy bien los tiempos actuales, ¿sí? En donde uno busca maneras de sentirse bien, pero hay como un desasosiego general. Hay como una... No es la palabra depresión, pero sí que hay como una ansiedad y un peso aplastante que es general para todos. No importa lo que estén viviendo en su vida en este momento. Que tiene que ver con como, no sé, la vida, el ambiente, el momento histórico que estamos transitando. No sé, pero ¿no les pasa eso? Como que sienten un poco eso, como... no sé cómo explicarlo, pero yo lo vivo así, me parece que acompaña muy bien. Call my girls and said SOS, make a dress, make a time and a dress for me, who going out? Send a call out, send a call out. Calling all my baddest women, it's about to go down. Click, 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 clack, symphony, I need that. Amo que la percusión sean esos tacos haciendo clic clac. Click, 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 clack, symphony, I love the sound of it. You let the girls out. I did, darling. She's empowered by the sound of us marching. Her legs are hurting, but her back is still arching. And the sound reminds me that it's going to be alright. Jimmy Choo, it's time to open up the closet. It's a sad sight to see me never blonde it. Got the cobwebs. Why I'm like an alien in every dress I try side. Let me turn my music louder and pretend it's fine. Anything that's hurt me, left to give up on me. Am I just a product of everything that was done to me? Aparte, entre la canción que habla de salir un viernes a la noche, en realidad hay toda una duda existencial acerca de quién soy, para qué vengo, soy lo que la gente que conozco hizo de mí, o soy un producto de... Está buenísimo. La crisis existencial o el desasosiego existencial mezclado con salir un viernes o no de fiesta, o cómo eso se va a convertir en vivir la vida o no. Hay muchas analogías a Alicia en el País de las Maravillas también. She needs a hug, she needs a dance floor. She's got one little life, she needs to get out the house more and try and start living it. Heavy as the burdens that are weighing on me. I will lay them down on those pink and blue lights. Call my girls and say that there's a last big address, big a time and a dress for me. Send a call out, send a call out. Calling all my baddest women, it's about to go down. Click, click, click. Y esta me hace acordar un tema de Beyoncé. ¿Cuál es? Who Run This Mother? Who Run This Mother? Girl Run... ¿Cómo se llama el tema? La puta madre. Beyoncé Run the World. Run the World. Tiene como un estilo medio así. Al fondo, muy al fondo. She's empowered by the sound of us marching. Her legs are hurting, but her back is still arching. And the sound reminds me that it's going to be alright. Though this season of her life had been cold, lonely, and tough, though she slipped back into a darkness she had hoped by now to have overcome, she had learned a beautiful lesson as she kissed her girls goodbye and thanked them for getting her out the house. That maybe everything was going to be and even if only for a moment, everything is going to be alright. It's going to be alright. Going to be... Qué hermoso todo, por favor, muy cinematográfico. Tiene un poquito de La La Land también esto. Symphony, I love the sound of it, love the girls I did, darling. She's empowered by the sound of us marching. Her legs are hurting, but her back is still arching. And the sound reminds me that it's going to be alright. She put her headphones in, and there she danced under the weight of her clouds. But for the first time in a long time, she believed that one day she would again feel the sun. She must be patient. She must have faith in the seeds that are planted beneath the snow. She must hold on, and she must let go. She'll be alright. No riding shining armored knight. Me encanta este mensaje. No hay ningún príncipe salvador que vaya a venir por ella. Tal cual. She must hold on, and she must let go. She'll be alright.
No riding shining armored knight. She will save herself this time. And in fact, tonight, she did confirm. The cold never lasts, my darling. It just teaches the heart how to burn. Ojo, por favor. Y esto, Hans Zimmer es es también el compositor de La novicia rebelde. Esperen que quiero saber eso. Esperen, No tuvo participación en La novicia rebelde. Pero esta parte es un poco homenaje a The Sound of Music. Digo, the hills of the light with the sound of music. Ta, ta, la, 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 la. Julie Andrews, La novicia rebelde, o como sea que la hayan llamado en su país. Me encantó. Temazo. Mucha música muy... Sonrisas y lágrimas en España. Bueno, nada. No voy a hacer comentarios hoy. No me voy a burlar de esos títulos hoy. Me encanta... me encanta como siempre sobrevuela el mensaje durante el disco de que la música es la que te salva. La música es la que te eleva. La música es como la que te saca de el lugar de mierda. Y un poco es cierto. Digo, sobre todo para nosotros que somos gente que le gusta, o sea, que la música es una parte fundamental e indispensable de la vida, sin la cual podrías vivir, pero la realidad es que sería una vida de mierda. La música es catalizador de muchísimas cosas. De muchos momentos también. O sea, de muchísimos momentos también. Pero así como los olores te traen recuerdos, para mí, y supongo que para ustedes también, hay una canción que te hace acordar un momento. O sea, las canciones vienen asociadas con momentos de la vida. Y me parece que está buenísimo que lo traigas a colación de esta manera tan hermosa. Realmente. Ella es espectacular. Digo, análisis de la voz de Rey ya hice en profundidad. Por eso es que no me detengo a hacer análisis específicos de su voz. Pues ya los hice. Sobre todo en Where the Hell is My Husband. Tienen un video mío hablando de cómo Rey es, para mí, la nueva Aretha Franklin. O la Aretha Franklin de la modernidad. Así que lo pueden ir a ver si quieren. Pero me encanta todo, la musicalización, las referencias, las letras. El hecho de que ella pueda mostrarse, o sea, de que sea una artista que tenga la posibilidad como mujer, que no suele pasar mucho, de mostrarse vulnerable en las canciones y de que no todas las canciones se traten sobre un empoderamiento exagerado o una historia de amor completamente idílica, sino que tengan que ver más con un proceso interno, me parece fantástico realmente. Ok. La siguiente canción me dejó calvo y llorando. ¿Estabas calvo antes, Juan, y le estabas echando la culpa a la canción o qué? Bueno, siguiente canción. I Know You're Hurting. Vamos. I can see you standing on the edge. Your legs step on the ledge of life's afflictions. I know you're a master of disguise. You are. Underneath that soft and gentle smile you put on this morning, you give when you have little left to give. You ballroom dance with hollow, how are you? How are you? How are you? Your body aches from marching up your mountains, but you always keep pushing on. You always keep pushing on. You always
I know life can be a bitch, some call her Monday. And I'm thinking of you, dear, I hope you're okay. Yeah. Maybe there's a hole you're hiding somewhere, and you hide it so well, you do, I must say. But I know you're hurting. ¡Qué lindo! And deep down there something's burning. Todo, la instrumentación, los coros. Hay unos coros que bajan y se vuelven súper sutiles al final. A ver la letra, que me están diciendo que es terrible. Todos lloraron mucho. Todos lloraron mucho. Eso no es bueno. Ahí. You always find some kind words for a stranger. I wish that you could find some for yourself. You claw yourself apart in private moments, and over bruises you put plasters on. When life is dealt another losing hand. Con respecto a esto, me parece interesante algo que leí el otro día. Miren. A stranger. I wish that you could find some for yourself. Con respecto a esto, hay algo súper interesante que leí el otro día sobre cómo nos hablamos a nosotros mismos y cómo somos una mierda de persona con nosotros mismos. Y la pregunta fácil para saber qué tan caca sos con vos mismo y qué tan exigente sos y qué tan mal te tratás es preguntarte si tratarías o le dirías a un amigo cercano o a un familiar que quieras mucho lo mismo que te decís a vos mismo cuando sos súper exigente, o cuando crees que no vales nada, o cuando te tirás mierda gratuitamente y sentís que sos lo peor. Digo, ¿le dirías algo de eso? ¿Se te pasaría por la cabeza un segundo? Hay gente que conozco que sí, que no tiene ningún problema en ser una mierda con los demás. Pero digo, ¿se te pasaría por la cabeza por un solo segundo decirle algo, una mínima cosa de las que vos te decís a vos mismo, a algún amigo o a algún familiar que quieras mucho? Y ya con eso tienen la respuesta de cómo se tratan, de cómo nos tratamos, porque yo también a veces me trato como la mierda. Y está súper interesante la letra porque va bastante bien para reflexionar esto de por qué somos tan chotos con nosotros mismos y después con los demás. O sea, le dejás pasar a los demás un montón de cosas que no te dejás pasar a vos mismo. ¿Me entendés? You claw yourself apart in private moments, and over bruises you put plasters on. When life is dealt another losing hand, you bite your tongue and tense your thighs to stand. You know that you can't be so strong alone all the time, so please stop trying to be so strong all alone, all alone. You don't have to do this all alone, even though I know you're hurting that. Logra estas voces súper finitas, tipo... con ese vibrato que te lleva a otra época, es bellísimo. That deep down there's
estamos buscando todos algo de sanación. Uf, está buena, me gusta mucho. Ay, ¿qué canción es esta? Ay, pero es una canción que también es súper alegre. Esto también es una referencia. Bueno. Ya te digo, Na, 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 na. Esa, la de Shrek. La de Shrek. Pues me van a matar. Uf, a capelis. Amiga. Qué lindo. Ese también me sacó de algo. No, en directo. Por favor. Por eso te digo, para mí es un show que vale la pena pagar lo que sea que haya que pagar. No, mi esquina no es muy grave. De hecho, hay un montón de gente en el chat que no sabía quién era Rey hasta que empezamos a escuchar. ¿Quién más me dijo recién que acaba de descubrir a Rey gracias al análisis? Levante la mano, por favor. No, hay gente. No sos la única, ¿eh? No sos la única. Y hay mucha gente que la va a descubrir gracias a el video también. Puede pasar, puede pasar. Igual, seguramente escuchaste el año pasado la de Baby, where the hell is my husband? What did take it so long? Ese seguro. Bueno, seguimos. Vamos a escuchar ahora Lifeboat, o sea, bote salvavidas. Don't work too hard. Have a rest. And never give up. Never give up. Never. Todas las canciones tienen un mensaje de esto, de si la estás pasando como el orto, no te preocupes, va a estar todo bien. Yo después me acuerdo que digo cosas así, como la palabra orto, y después digo, esto se traduce al inglés, porque le hago subtítulos en inglés para si la gente lo quiere ver en inglés y demás. Digo, ¿cómo se traducirá si la estás pasando para el orto? Bueno, pero al punto. Si la están pasando para el orto, va a estar todo bien, hay que seguir adelante, hay que seguir remándola. La vida es así jodida y tiene momentos de subidas y bajadas, pero tiene como ese mensaje. Yeah, I'm not giving up, yeah. Como ella contó en un live de Instagram que pudo grabar la voz de su abuelo en una semana antes de que falleciera. Uf, durísimo igual. Y también me gusta eso, que es como un rompecabezas. Este disco en general, las canciones que venimos escuchando y demás, son como un rompecabezas de cosas que hacen al artista, ¿me entendés?
sea, vos podés ver como si fuera un cuaderno de estos en donde pegás cosas, como un rompecabezas de lo que hace el artista en general. Grabaciones de sus familiares, narraciones de ella, piezas artísticas que son clásicas o sonidos que te hacen acordar otra cosa. Para mí la música es eso, es como... Justamente es un compendio de cosas que te han formado, ¿me entendés? Que te han hecho querer hacer lo que estás haciendo. ¿Saben a quién sí me hace acordar? Pero más que por estilo, por voz, a Georgia Smith. No sé si la conocen a Georgia Smith. Pero en cuanto a registro vocal, tienen un color muy parecido. I'm not giving up yet. I'm not giving up yet. Esta es la voz de la familia, sí. I'm not giving up yet. I'm not giving up yet. He sees you. I'm not giving up yet. Keep it to my legal. I'm not giving up yet. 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 Se va a convertir esta en mi canción preferida del álbum. Me faltan unas cuantas. But maybe, Estas letras a mí me hacen mierda por lo general. Y después me empodera mucho, pero me hacen mierda en una primera escucha. I'm not giving up yet. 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 Giving up yet. I'm not giving up yet. I'm not giving up yet. I am not giving up yet. I'm not giving up yet. Many people have paid. ¿Cómo Fred Again? ¿Fred Again es el que le hizo la música para esta canción? No aparece en los créditos, por eso es que no sabía. Pero tiene toda la pinta, porque el sonido es muy Fred Again. Me gusta muchísimo. In their lives. They've been so disappointed, so broken, almost lost the desire to even live. Been rejected many times, I've been disappointed many times, I've been failed many times. Whether you're going through darkness, there is a future, there's a way forward, there's hope. I don't know how I do this. I'm not giving up. We will make it. I'm not giving up. I'm not giving up yet. I'm not giving up yet. Don't know how I'll get there. I'm not Not giving giving up. up yet. I'm not giving up. I'm not giving up yet. You crack yourself a nose, trying not to drown in it, not to drown in it. You might not believe it, but I need you to speak it. Never give up. Esta canción, chicos, ¿qué? Pero, suerte que ya pasé por mi... Ya tuve mi periodo y el periodo premenstrual, porque si no yo estaría en este momento cortando para ir al baño a llorar y volver, básicamente. Y lo saben, los que me ven mucho, lo saben. Pero no, me estoy aguantando como una reina. Pero es un temazo, por favor. Say again. I said I'm not giving up yet. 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 But I'm not giving up yet. I'm not giving up yet. I'm not giving up yet. Tienes que escuchar las voces, no leer las letras. No, pero las letras son lo más importante. A Ray la estamos escuchando desde todo el disco. Las letras son lo más importante.
importante, lo vuelvo a repetir, ya lo dije antes, pero ¿ven por qué es importante poner las letras cuando es otro idioma? Porque seguramente, como estoy leyendo de varios que están diciendo en el chat, que, ay, escuché esta canción y me encantó por el ritmo, o me encantó porque lo que sea, pero no le había entendido bien la letra, y después busqué la letra y se me dio vuelta al mundo un poco. Súper importante hacer los análisis con las letras. Muy, muy, muy importante. Para mí, por lo menos. Si solo analizo técnicamente cómo hace las canciones, le saco el alma. Y no puedo aparte. No puedo ni quiero. Así que nada, eso. Me encantó. Se posiciona esta como mi canción preferida, ¿eh? Incluso por encima de Where the Hell is My Husband. Pero muy por encima. De hecho me la voy a poner en la playlist esta, seguro. This song is... Ok. I hate the way I look today. Vamos. Uf, si he dicho eso alguna vez, muchas. I hate the way I look today. It's called I Hate the Way I Look Today. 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 So... Eso es un jazz un poco más foxtrot. El foxtrot era un subestilo del jazz que era muy, muy popular en la década de 1920. Sí, que se bailaba como con estos flecos, con estos vestidos de flecos, tipo, y se caracteriza justamente por tener un ritmo mucho más rápido, y de ahí salió el baile, básicamente, el foxtrot particularmente. I hate the way I look today. I hate the way I look today. I hate the way I look today. So I know it seems so sad to say, but today it's true, and it was such a shame that I looked into the mirror and I cried. Amo que haga canciones alegres, amo que haga canciones con melodías alegres y con letras que dicen exactamente lo opuesto, tipo... Odié la forma en que me veo hoy, odié la forma en que me veo hoy. Y vos escuchás la canción y decís como, pero qué divertida. Digo, y en realidad está diciendo, soy horrible, me veo espantosa, no me quiero ver nunca más en la vida. Tipo, es buenísimo. Sí, un poco de la ficha, pero la ficha del vino como un poquito más adelante, pero sí, podemos recordarla así. Seguramente hay algún scat o algo. Test my wicked mind, I must admit I'm so unkind to myself I'll be so mean. Man, if only I was pretty, I'm okay to be lonely. If I'm lonely and skinny, I have such silly self-loathing thoughts, it seems. That I didn't let them know, because some girls are so beautiful. Today, it's not giving beautiful, it's giving train wreck. It's giving unfortunate. See, I hate the way my arms do this, I hate the way my legs do that, but I realize my destructive state of mind. I have to love it and learn to work with it and accept what I've been given. So maybe I should have a shower and wash my face and give it a try. Totalmente. Yo creo que no hay mujer, no sé cómo pasa con los hombres, realmente, no soy hombre, no lo he experimentado, pero no hay mujer que no le haya pasado muchas veces, chicos, por favor, que se mira en el espejo y dice, estoy horrible hoy, no hay nada que pueda hacer para verme bien. Tipo, esto es una desgracia, son todas más lindas que yo, son todas más flacas que yo. Tipo, yo les había contado, se los conté varias veces, que post pandemia, yo en la pandemia subí muchísimo de peso y me empezaron a invitar a eventos y a cosas y qué sé yo. Y yo me acuerdo que me vestía, me miraba al espejo y así como me miraba al espejo, me desvestía y encontraba una excusa para no ir al evento porque me sentía completamente incómoda de cómo me veía. Así que esta canción identifica una gran etapa de mi vida, básicamente. Una gran etapa pero mala. Una gran por larga de duración. Okay, boy. Okay, boy. If you hate the way you look tonight,
Sí, hay mucho de la Fitzgerald en esto. Me gusta que lo resignifiquen algo en un ritmo súper alegre. Digo, es espectacular. I can't fake this. I should just pay to rearrange this. Why can't that girl's face in my trade places? My look so plain, my look so basic. I wonder why I'm so miserable with all my airs and disgraces. So yo creo que quiero que quede claro, igual que estoy casi segura que aún la mujer más hegemónica del universo se mira al espejo y dice ¡qué horror! Porque somos mala gente con nosotros mismos, básicamente. Positive this time, please. Words of affirmation must repeat till I believe it. I must let the nice words in. I must try harder to believe it. If someone will insult me, then I must block it and delete it. I must try to like me. Must try to like myself. She like the way she looks tonight. Tonight. Hace unas mezclas en donde canta por momentos totalmente clásico, llevándolo como muy años 20, pero después también te manda esto. She likes the way she looks tonight. Y te mete un twang que claramente en esa época no se usaba, y te lo trae como la actualidad. Y después lo vuelve a dejar en clásico y lo vuelve a traer, y todo lo hace con la voz. Magnífica, maravillosa. Though it isn't simple as it sounds, but when self-love lets you down, you must never sigh and fret. Get a grip, that's what I said. You must change the way you talk to yourself. It's only you that can do it. Only me that can try to love the way I look tonight. Beautiful, I think we got it, guys. Everyone have a cup of tea now. Ahora todos tómense una taza de té. Che, la amo, me encanta, Espectacular. Espectacular. Como esto va a ser video también, sí, y lo van a poder ver después, tengo que hacer acordar a la gente, porque no se acuerdan, no sé, hay que decírselos, básicamente eso, y ustedes también, los que están viendo esto en vivo, que si no están suscritos al canal, suscríbanse al canal, denle me gusta al directo si lo están viendo en directo, denle me gusta al video si lo están viendo en video, dejen algún comentario, cuéntenme cuál fue su canción favorita del disco, etcétera, etcétera, etcétera. Sí, suscríbanse, cópense, es todo gratis lo que les estoy pidiendo, suscribirse, poner me gusta, comentar, gratis. Así que cópense y háganlo, si les gusta mi contenido. Vamos a continuar. De lo que se acuerda haciendo pis, real, Pero es que después digo, es que es importante, de verdad, uno de los consejos que te dan siempre en estas cosas de cómo seguir creciendo en YouTube es que le hagas acordar a la gente que te ve que se suscriba, porque se olvidan. Se olvidan. Así que, nada, eso. Bueno, Goodbye. Goodbye Henry, Fed All Green. Vamos a ver. 1, 2, 3, 4. This is a sad song, though it feels happy. It is not happy at all. Okay. In fact, it makes me so sad to sing this song. But I must sing it for you anyway. This song is called Goodbye Henry, and I wrote it about a boy. Me encanta que las canciones son como tipo un diario íntimo a veces. O sea, no busca que todo suene. Eso también me gusta mucho. En un mundo en el que todo busca sonar perfecto y terminamos confundiendo, que eso lo van a entender porque se los estoy diciendo cuando vean el análisis del video que voy a subir hoy, porque esto lo voy a subir mañana,
terminamos confundiendo voces reales con IA de tan perfecto que se intenta sonar hoy en día. Y como la IA va cada vez humanizándose más y más, termina siendo como toda una mezcla ahí medio extraña que no terminás sabiendo. Entonces me gusta que no intenta en ningún momento sonar perfecta. Hay roturas de voz. Hay canciones que son narraciones como si las hubiera sacado de una página de su diario íntimo. Hay momentos de hablar simplemente. O sea, me gusta porque es el disco más humano que he escuchado este año por lo menos. A very lovely boy, and his name isn't even Henry, but I'm just trying to be respectful. We don't talk anymore. Could be next door, wouldn't even know. In another life we could have made it, but in this one, well, we let go. And I remember last time I seen him, it was a devastating day at the railway tavern, my local, and we had no words to say. So I sipped my gin in silence, and I kissed the man goodbye, and we dried each other's tears, and I told him, Henry, oh, I wish you only love and happiness. And I'm swallowing tears as I'm watching you drive away through my window. I don't want you to go. How could I, baby? I do hope you'll try your best and you'll drink a little less. Me encanta esa subida hacia arriba, pero con los coros que le acompañan y responden. Ah, me fascina eso. I do hope you'll try your best and you'll drink a little less. Let's pretend, Henry, maybe one day we could try again. Don't forget me or regret me. I tell him goodbye, Henry. I told you this was a sad song. Te la advierte. I did try to warn you, in case you relate, in case your sorry heart is also breaking, in case you're driving to work and every bloody left turn you take just so happens to be down memory lane, and it's that pain, the aching kind. And I hope for me and Henry, I really did. And another love like where it's spring, and we have 3 beautiful children, and it hurts to never see him, but the world still turns around. So I squeeze his lovely hand so tight, and I told him, oh, I wish you only love and happiness, and I'm swallowing tears as I'm watching you drive away through my window. Me gusta mucho esto también, ¿eh? Me gusta muchísimo. Sí, ¿se dieron cuenta? Yo no sé si lo están notando. Alguien lo dijo en el chat hace un rato. Pero no sé si se dieron cuenta. Sí, a mí también me gusta el uso del humor en las canciones. Y hay que saber usarlo, ¿eh? No todo el mundo sabe. ¿Se dan cuenta que las canciones duran mucho más que 3 minutos, no? 6 minutos, 4 minutos y medio, 3 y medio, 5 y medio, 5 minutos. Y acá estamos, escuchando canciones de 5 minutos para la industria, que dice que hoy en día si la canción dura más de 2 minutos y medio no le interesa a nadie. Bueno, habrá que decírselo a estas 135 personas que se están fumando una canción tras otra de más de 3 minutos y medio. I don't want you to go. How could I, baby? Oh, I do hope you'll try your best and you'll drink a little less. And who knows, Henry, maybe one day we could try again. Don't forget me or regret me. I tell him goodbye, Henry. I told you this was a sad song. Los coros, qué maravilla, por favor. But it is my pleasure to say that all the way from Memphis, Tennessee, put your hands together, ladies and gentlemen, for Al Green. Hello, how are you? I hope you're well. It's nice to be on the microphone with a story to tell. I think of all the memories, some bitter, some sweet, the people I've loved and the people I'll never get to greet. Este tema es muy primaveral. Pese a que habla de una despedida y de que me hubiera gustado vivir le hubiera gustado vivir la vida con el Henry y tener 3 hijos. Tipo, es una canción muy primaveral. Es una canción que escuchás cuando andás en bicicleta en primavera. Tipo, tiene como esas vibes. Me gusta mucho como la alternancia de lo que te hace sentir la música y lo que te hace sentir la letra. We
tear. Amo la utilización del twang en esto, lo vamos a escuchar de vuelta. Ah, happiness. Uy, me encanta, me encanta, me encanta, me encanta, me encanta. Me encanta, me encanta, me encanta. Tonight is ours, Shimoni love. Happiness. Swallowing tears. I don't want you to go. How could I, baby? Oh, you try your best and you dream a little less. Oh, maybe one day you can try again. Don't forget me. Oh, forget me. Don't forget, don't forget, don't forget. Love, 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 love. No sé si se dan cuenta que a medida que va pasando la canción, va modulando hacia arriba. Sí, arrancamos con na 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 y después na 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 y la siguiente más arriba, siempre un poquito más arriba. Eso me encanta a mí en las canciones. Que vaya modulando hacia arriba para mí le da como una alegría. Sometimes love sticks around, and sometimes love hits the road. And as I watch Henry drive out of my life, I warned you, dear listener, didn't I? When I told you before, this was a sad, sad, sad song. Drop it here. Maxie can't see. Y que haya dejado también algunos saludos a los músicos y haya dejado algún final de la grabación mientras habla y todo, me parece espectacular realmente. Estaba leyendo en el chat, yo leo todo lo que ustedes escriben en el chat. Así que si quieren escribir algo, escríbanlo, porque si bien no lo contesto, porque esto después lo uso para ¿cómo se llama? Para hacerlo de video también. Y entiendo que la gente que después ve el video se queda un poco descolocada porque no puede ver el chat. Estaba viendo en el chat que me dijeron que había alguien que había hecho una review de este disco y le había puesto un 3 de 10. Pero, ¿con qué criterio? O sea, ¿bajo qué criterios? ¿Cuáles eran los criterios para ponerle un 3 de 10? ¿Cómo? Pues, o sea, primero, yo no puntuaría un disco de esa manera. En primer lugar. Y en segundo lugar, ¿cuáles eran los criterios, boluda? ¿Cuál es el criterio para ponerle un 3 de 10? Bueno, acá me están sugiriendo ver Nightingale Lane, pero la versión de Abbey Road. Así que eso haré. Sí, esperen que la voy a acomodar. Esperen. Vamos a ver Nightingale Road, pero subtitulada al español. En Abbey Road, por eso es que le cambié. Ya la escuchamos esta canción. Esta sí la escuchamos, Las voy a dejar pasar todas, ¿sí? Pero... Las voy a dejar pasar todas, pero creo que es la primera vez que voy a hacer esto. Porque saben ustedes que cuando yo ya tengo análisis de otras cosas, pasa que creo que Nightingale Lane no la subí nunca a YouTube. Es un análisis que quedó dentro de un directo, así que la voy a escuchar todas. Me encanta. About the greatest heartbreak I've ever known. The song is called Nightingale Lane. On a street in the South London suburbs, where my first love kissed me goodbye. His lips were thin and beer-stained and tear-stained. Was a pain that made me cold and numb. Up to the oceans I cried, I'm made of steel.
just love. But when I drive down this road, I reminisce. I drive slow, I'm letting go now. Ustedes no se pueden imaginar lo difícil que es grabar esto en vivo, que todo el mundo lo haga a la perfección, que todo suene así de increíble. No solamente el trabajo, es un trabajo enorme por parte de los músicos, de los coristas, de Ray, del director, sino también de todo lo que es la gente de producción, toda la producción, todo lo que hay detrás, los que se encargan de controlar los sonidos, de hacer la mezcla, de hacer... Es un trabajazo, pero un trabajazo. Hay que admirar eso. Just see a ghost town when sometimes at red lights with closed eyes tell myself I dare myself to go on just saying somebody love me once. Esta canción, que ya la escuché, por eso es que les voy a tirar un poco de data, tiene un poco de... O sea, las referencias son... y si vieron Dreamgirls, que espero que sí, hay un poco de referencias a el mejor tema de Dreamgirls, que es And I Am Telling You, que se los recomiendo tanto por Billie Holiday como por Jennifer Hudson. Pueden encontrar las performances en YouTube. Tiene un poco de eso, que es esta canción que cuenta, es una canción desesperada, en este caso ya habla de una ruptura, pero en I Am Telling You es una canción desesperada en donde ella se quiere aferrar a algo que ya no existe más. Sí. Y tiene mucha referencia, tanto musical como hay un momento en el que hace una referencia específica a la canción. Hard years to get over you. It was an aching I refused to feel again. And looking back now, we never were quite right for each other, baby. Me ha pasado esto que está contando ella, así que me puedo sentir muy identificada. Esta persona que creías que era el amor de tu vida y después pasaron los años, sufriste mucho, te terminó, la pasaste como el orto, y después pasaron los años. Y no te digo que te reís un poco recordando que pensabas que era el amor de tu vida, pero un poco decís, te das cuenta que no. O sea, que no. Por muchas razones te das cuenta que no. But at the absence of passion in my life, I remember how alive love once was. And I sigh when I drive down this road. I reminisce. I drive slow, I've let him go now. Sometimes at red light. Esta parte me encanta. Tell myself, in fact, I tell myself to go on, just say it. Somebody love me once. Someday, somebody will again. Like the way you love me on Nightingale Lane. Me encantan sus graves, es una mezzosoprano que tiene unos medios súper brillantes, pero cuando hace Nightingale Lane, ¡ay! Sus graves. Dabbled in love since
maybe every other summer. It never lasts long, they never stick around. I'm made of steel now. I believe someday someone gon' come along and knock them walls down. And knock them walls down. When I try. Miren cómo pasa de una voz de pecho completamente limpia a llevar todo al twang. Y eso ya cambia completamente toda la intención de la canción. Someday someone gon' come along and knock them walls down. When the walls down. Hacia ahí. Y ahora hace when the walls down. And knock them walls down. Down. Ahí. When I drive down this road, I'm reminded that though I've let him go, now right here in this ghost town. Y después hace esto que me parece una fantasía, que viene haciendo todo muy melting, muy Aretha Franklin style, y de la nada te tira un cosa. That though I've let him go, now right here in this ghost town, right here on this ground is where someone once loved me. Someday, someone will. Someone will come and find me, baby. I know. Y, perdón, lo voy a volver a poner. El hecho de que venga cantando en lírico toda esta parte hace que el tenga mucho más peso, miren. Someone will come and find me, baby. I know it, I know it. Someone will let me like the way you love me on Nightingale Lane. ¡Qué hermoso, por favor! Con la Sinfónica de Londres. ¡Qué lindo, por Dios! Bueno, ahí leí lo que me habían puesto de cuáles eran los criterios. Que pecó de mezclar muchas cosas, que las subidas y bajadas del álbum eran demasiado ostentosas y que tampoco le gustaba cuando ella se reflejaba en su propio... ¿Cómo? O sea, no le gustaba que ella, básicamente... y que tampoco le gustaban las partes habladas porque lo sacaban de la experiencia. Pero, escúchame una cosa, ¿qué? O sea, ¿qué? ¿Cómo que no le gustaba que ella se reflejara en su propio álbum? ¡Es su propio álbum! O sea, ¿de qué estamos hablando? ¿Pero qué es esa review? ¿Qué es esa review? Por favor, no me gusta criticar colegas, pero dale, boludo, ¿me estás cargando? Primero, que hable forma parte de la experiencia. Forma parte de la experiencia. Te va contando la historia y te va metiendo en lo que la canción te quiere decir. Que se refleje en su propio álbum y bueno, es su puto álbum, o sea, qué sé yo, es de ella. Está contando experiencias propias con las cuales te podés o no identificar. ¿Qué es esa review? Bueno, no importa. Vamos a continuar, hermoso Nightingale Lane. Vamos con Skins and Bones. Y que mezcle cosas, vuelvo a... En Another Thing. Que mezcle cosas es justamente lo que le da la riqueza al álbum, si no todo sonaría exactamente igual. Todo sonaría exactamente igual, todo sonaría exactamente igual que lo que hacen todos los demás. Justamente que la canción sea un scrapbook de sentimientos y momentos y sonidos que la hicieron armar el disco es lo que hace el disco interesante. Si no sería todo lo mismo que todo lo demás, básicamente. Que es la fábrica de hacer canciones de la industria de la música. Esto es exactamente lo opuesto. Que entiendo que si nunca escuchaste algo así, te puede chocar. Te puede chocar, te puede resultar
extraño o lo que sea. No tengo idea, pero vamos a escuchar Skin and Bones. Just skin and bones and lungs and heart, 2 eyes and a liver and a nose and lungs and no brain. He's insane 'cause he thinks he can make love without having to love me. Uy, pará. ¿Qué es eso que suena al fondo? ¿Es un sintetizador? Sí. Ok, acá encaja perfecto Where the Hell is My Husband, porque es la siguiente canción y va muy bien con esta. O sea, como que te va contando toda la historia. No. Esta canción habla un poco del fenómeno este de la mujer que vive sola y el chabón que se autoinvita a la casa. Es la canción funky del disco, sí. La mujer que vive sola y el chabón que se autoinvita a la casa. Chicas, es una trampa. ¿Por qué? Porque van a terminar comiendo, ellos, ¿no? Obviamente. Comiendo gratis. Durmiendo gratis en tu casa. Y después no te lo sacás más de encima. No acepten. Es un no. Es un no. Definitivamente. Se ve que es un fenómeno mundial, básicamente, porque lo que están narrando es esto que yo les decía. No sé si vieron en internet, en Instagram sobre todo, las capturas de pantalla de chicas que los chabones les dicen como, ay, estoy cerca de tu casa, ¿qué me vas a cocinar? Tipo... Y no llevan nada, ¿no? Quieren que le cocines. Después se quieren quedar en tu casa. Obviamente que quieren coger, básicamente. Pero quieren todo querían. Todo querían. Tío. Y es como, por favor, no invadas mi hogar. Nadie te invitó. Andate a tu casa. Anda a tu casa nomás. Si querés que alguien te cocine, te pedís un pedido ya. Y no jodas. Pero me parece que es algo como re común. Digo, bueno... La instrumentación es espectacular.
hay todo un discurso ahora en internet que es este de... está viendo como claramente está viendo un problema muy serio para relacionarse y esto de las mujeres que están solteras a mi edad o más grande, yo tengo 35, yo no estoy soltera, pero sí que las mujeres que están solteras a mi edad o más grandes y los hombres diciendo, los hombres, bueno, los chabones de internet, diciéndoles como, ay, ¿qué onda? ¿No tenés hijos? Te vas a que bueno, también si una no tiene hijos, esa es otra. Digo, te vas a quedar sola, ¿quién te va a cuidar de vieja? Y es como, primero y principal, tipo, ¿tienen hijos para que los cuiden de viejos? Eso es un poco tiro por la culata de decirles, porque puede pasar que hija, no quiera cuidarlos de viejos y no tiene la obligación, básicamente. Eso en primer lugar. En segundo lugar, es como, te vas a quedar sola con tus gatos y vas a ser la loca de los gatos. Y es como, me estás planteando un escenario... O sea, si tu punto es hacerme sentir mal, el escenario que me estás planteando es bastante deseable. Vivir sola, con tus reglas, con tus cosas, con tus gatos y tranquila. La verdad que no me están dando ganas de relacionarme con vos, Ernesto. Si tu punto es asustarme para que me empiece a relacionar, no estaría funcionando bien. No estaría funcionando bien. Bueno. Vamos a... No, voy a poner el videoclip de Where the Hell is My Husband. Tengo reacciones de Where the Hell is My Husband, varias, así que lo vamos a escuchar, pero podría no escucharlo porque ya lo he escuchado bastante. Simplemente la voy a poner porque me parece un temazo. Escuchando esta canción he pensado en mis bisabuelos. Por parte de mi abuelo materno le dijeron, che, nunca esperes que una mujer haga lo que debes hacer como persona en una casa. Tienes que cocinar, limpiar, lavar, preparar tu ropa, etc. Y eso que era los años 50. Mi bisabuela fue la única, tanto por parte materna y paterna, que no acabó una argentina. Siendo ellos dos, una argentina y un andaluz, un combo perfecto para echarte una bronca. Una amiga labura en geriátricos y cuando yo de Lulu me decía, mamita, no veo muchos hijos en institución. Exacto. No, vamos a ver esta, la de Glastonbury, ya la vi y ya la analicé. Ya la vi, ya la analicé. Así que no. Vamos con el videoclip. Me causa mucha gracia del videoclip que ella está como en la película en blanco y negro y de la nada se encuentra como en este escenario y no entiende nada. Me parece demasiado chistosa realmente. Amo esta parte de la canción. Esta canción vocalmente hay mucho para decir. Ya lo dije, pero lo voy a volver a decir. Esta bajada a unos graves locos. Mirá. How my heart yearns for you. Bajísimo. Aparte es como súper llamativo que una canción con esta instrumentación, este estilo, se haya vuelto tan mega archi popular el año pasado. Y eso para mí, ¿cuánto te tomó aprenderte la letra? Solo me tomó desde que salió, 6 meses. Yo me hace toda la letra, pero la parte de I'm like a ring, se me complica la vida, básicamente. Muchísimo. De hecho, la conocí por eso, la conocí por TikTok. Pero digo... ¿Cuánta necesidad? O sea, el hecho de que esta canción se haya vuelto mega archi súper popular el año pasado muestra la necesidad fuerte que tenía la gente de escuchar instrumentos y voces reales. Esa es mi conclusión a eso.
No respira. La cosa es que no respira. Y creo que esta canción, si no me equivoco, porque vi unos videos de cómo fue grabado, Where the Hell is My Husband? Where is My Husband, en realidad. Estoy diciendo mal el título de la canción. Fue grabado, por lo menos el video que yo vi, en un hotel con unas mantas encima para hacerle un poco de a la acústica y un micrófono, ella sentada en un sillón, básicamente. O sea, tiene una capacidad tan grande de cantar esta mujer que lo grabó en un sillón, en un hotel. Una maravilla, realmente una maravilla. Esa parte es complicadísima. Puta madre. No puedo. A ver, lo voy a intentar. Lo vamos a intentar. Esa parte ya es fácil. Di mi abuela lo que dijo. Dile que mi abuela lo dijo. Your husband is coming. Temazo. No puedo dejar de escuchar este tema, me parece un temazo. Sin embargo, he cambiado mi percepción acerca de cuál es mi tema preferido del disco, ya te digo, les voy a dar un top 3 cuando termine. Your husband is gay. Puede ser, es posible. Ok. No es Life Out, creo. A ver. Sí, puede ser. Sí. Bueno, vamos a continuar. Estamos cerca del final. Nos quedan 4 temas. Vamos con Feels Fat Grandad Michael. No lo conozco. It's been a long time since we talked. Call me back when you're free. Hay muchísima utilización en todos los temas de coros. O sea, los coros están en todas las canciones. En todas hay un poquito de este coro de mujeres. Me gusta muchísimo eso. Dear Grandad, it's been so many months that I haven't called. Seems there's always something more important on my to-do list. All that I'm missing, chasing everything I lack, Grandad. It seems I dwell on what I don't have instead of what I do. And it's weird that I wear lipstick and put a kiss on the back of my hand, so I can see what my love looks like when I'm alone. But how are you, Grandad? Do you get lonely too, Grandad? Cause right now I could use a call home. I just wanna be free. You see? Sí, el que está vivo. Rolling down a hill in a field of golden and green, where every burden that weighs on me will fall away like a soft rain and fall into a stream in a field of golden and green. I wanna be rid of the nothingness, the
waits for me in the living room. Do you still play the piano, Grandad? Play me something, play me Claire de Lune. My goodness me, where did all the time go? When did I go from being a kid? My mum tucking me into bed to this grown-up Grandad. Is this as good as it gets? My other pillows never touched, it gathers dust, and yet I'll pray to Jesus that this sinking feeling won't succeed, and I'll have a zest for life like when I was 18. You see, I just wanna be free. I just wanna be free. Free of every single care, in a field of golden and red. Ay, me encanta. Me hace acordar mucho a... ay, ¿cómo se llama esta cantante? Que era la que... Na, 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 na. Pero no es Missy Elliott, no, Missy Elliott es una rapera. ¿Cómo se llama? Bueno, no se me va a venir a la mente ahora. Pero que en los 90, 2000 estaba súper de moda. Que tiene una voz como muy grave, pero... ahí. Bueno, lo perdí. Ya me voy a acordar cómo se llama. Es un estilo muy así. No es Badu. Grey, es algo Grey. No es Grey tampoco. Bueno, no importa, ya me voy a acordar. Hello, Rachel. It seems to have been a while since we've actually spoken. Macy Gray, gracias, amor, porque cuando me pasa esto me quedo trabada me quedo. Macy Gray, efectivamente. There's not a day passes by when I don't think of you. You ask me if I ever get lonely, but you can feel lonely in a crowded room. Spoken like a true poet, Grandad is a songwriter, you see. We were both born little with big dreams, and he'd tell me stories. How back in his day, he wrote and he wrote till his hands racked with pain. And he said something to me and brought these tears to my eyes. He said, Who will hear my songs when I die? And I told him, Grandad, so long as God gives me life, I will practice your song and I will give it my best try. You see, I just wanna be free, free of every single care, in a field of golden and red. Las canciones son preciosas, están cargadísimas de identidad, no solamente de identidad propia, sino de la identidad de toda una comunidad, de su familia, de una reivindicación de sonidos. No puede no gustarte este disco, no puede no gustarte. Puede no ser tu favorito, ahora no puedes decir que es un mal disco, porque es un disco que está cargado de humanidad. Y eso es, no sé, es como invaluable a día de hoy, siento yo. También me hace acordar mucho a always get what you want. You get always, and need a time sometimes. You get what you need. Que creo que es de los Rolling Stones, si no me equivoco. Me hace acordar bastante el estilo de la canción. No sé por qué, porque no se parecen mucho, pero a mí me hace acordar. Music is medicine, she cried from her soul. As she set sail with her tent for a tour of the world. I never forget, my love. You'll always be Granddad's little girl. Mi vida. Me encantó. Qué hermoso. Qué lindo. Ok. Ray. Joy, Fed, Ama, and Absolutely. Mr. Ray, you
Bueno. Las hermanas. Any chain that has been holding me, any evil tongue that whispers in these ears. I said I rebuke you, you must leave my life. You are not welcome here. Lose your grip and set me free. Heaven, hear me now, I want to be free of every pain and every fear. Hay algo de Afrobeat también, es maravilloso. Sadness has a grip on me and it must disappear. I'm letting it wash over me. I'm letting it all wash away. Porque siento que alguna colaboración con Lady Gaga sería fundamental. Tienen algo, sobre todo en esta parte, miren, en este tipo de registros se parecen muchísimo. Acá no, en la siguiente. Acá. Como esa forma de fonar es muy parecida, muy parecida. Podría ser perfectamente una plena esto, ¿eh? Digo, el estilo y todo podría ser perfectamente una plena. Que es un estilo muchísimo más latinoamericano. Pero claro, como todos al final salimos de las mismas raíces, sobre todo, especialmente todos los afrodescendientes que han poblado Latinoamérica, pero también gran parte del mundo, y que han dejado sus raíces muy marcadas en la música, todo lo que tiene que ver con el afrobeat puede sonar así y también puede terminar derivando en una plena o en sonidos mucho más centroamericanos, como es este caso particularmente, que puede ser perfectamente una plena esta canción. Si no estuviera en inglés, sería una plena. Los vientos de Rey en todas las canciones son una locura, boludo. Las trompetas, el saxofón, pero una maravilla. Canción para manifestar. I don't usually tend to cry. Instead, I tend to bury it inside. It's been hard for me to fall asleep. Las hermanas abren el show. Tienen voces muy lindas. Tiene un estilo, la hermana más Willow Smith. Muy linda. Yo le metía coros.
La canción en sí misma es una celebración, es espectacular. Y sí que me hace acordar mucho al estilo gospel de las iglesias, que también son súper alegres. Justo este álbum se siente como algo que también haría Beyoncé. Sí, ¿sabes que sí? Podría, también sería una colaboración hermosa. Sí. I declare I will be joy. Ah, me encanta, me encanta, me encanta. Bueno, llegamos al final. Nos quedan 2 temas. Happier Times Ahead. Somewhere on a Saturday morning, there's a girl in a window, watching people passing by as she clutches on her aching heart. She's a sweet coffee sipper since life has been so bitter. She's learning how to live without the man who gave up on her. Now Es increíble cómo va evolucionando el sentimiento hasta llegar hasta el final, que es como pura alegría. La primera parte del disco comparte mucho con un estilo que para mí es una artista maravillosa, maravillosa, que la conocí gracias a una película, artista inglesa también, que no tiene nada que ver lo que hace musicalmente, pero que sí que tiene como este estilo medio melancólico en las canciones, que se llama Joni Mitchell. Si no la conocen, búsquenla. Tiene como esta melancolía inglesa, ¿sí? Que podés imaginarte escuchando esta canción algún día nublado en Londres. Bueno, y cómo va evolucionando a algo mucho más alegre. Es maravilloso, el disco te lleva realmente por un viaje. love let her down. I need a band, I need a band. Somewhere in the traffic on Bond Street, a middle-aged man is driving his van. He's been awful of late, but he'll never show his mates he's a man's man. Working like a dog, a pile of bills to pay. The last lonely pint at the bar will be the highlight of his day. Mira, esta canción, que podría ser la que más se asemeja a algún tema de Amy, sobre todo me hace acordar al tema este na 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 that's the way na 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 no sé la letra. And a new day I'm here na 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 na. Aún así no se parece en nada a Amy, pero sí en el ritmo en esta canción particular. Ese tema también me levanta mucho el ánimo, me gusta muchísimo. And every day's the same. Still he must be there. Happier times ahead. Life is not fair. Life can be hard, but we only get one. Whatever may come, find a little faith to hold on, my friend. There will be happier times again. Somewhere in the middle of England, Auntie Jean is up crying again. After 60 years of marriage, her Roger has left her alone in a land of the living. Ooh, she's cried 100 seas. No one understands. The only one who get it isn't here anymore to hold her hand. Durísimo. Veníamos re
Y de un momento al otro, track, puñalada. Los mensajes de las canciones me parecen hermosos, acompañados como están de los coros. La voz de Ray que hace como el contraste en las partes, sobre todo en este tipo de canciones, en donde lleva la voz a una zona media bastante oscura, un poquito rasposa. Me encanta, me encanta. The Beat, the Lyrics. Igual me parece que eso identifica a todo el disco, básicamente. There must be happier, there must be happier times again. Repeat after me. Happy times that make you feel love and make you feel joy. Make you know that the best is all understanding how it is. And as I said, there will be happier times again. Yeah, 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 yeah. Happier, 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 happier. There must be happier. Entonces hay esperanza, siempre hay esperanza. Es lo último que se pierde, lamentablemente. No, lamentablemente no, por suerte. Es lo último que se pierde. Happier times are coming, don't you give up, just hold on. Happier times are coming, alright? The sun exists behind. Me hace acordar mucho, la idea de la canción se parece mucho, busquen esta yo siempre les tiro para que busquen otras cositas, pero busquen la colaboración que hicieron Judy Garland y Barbra Streisand de una canción que se llama Happy Days Are Here Again. Happy Days Are Here Again. Sí, búsquenla, porque claro, el estilo es parecido. Esta canción habla de esperar los días felices que van a venir, y la canción que yo les digo habla de como que los días felices han vuelto. Sí. Y entiendo que, teniendo en cuenta que se escucha que le gustan los musicales, que le gusta toda la música de la época de los 50, 40 y demás, no me extrañaría que Happier Times Ahead tenga un guiño a Happy Days Are Here Again, que es un tema de Judy Garland, pero en este caso hay una colaboración bellísima con Barbra Streisand. Hermosa. Vayan a escucharla. La letra es muy linda también. Bueno, el último tema, que se llama Fin. Me gusta que sea en español el nombre del tema. Vamos a ver qué tal. I had hoped to find your way to this piece of music, and that would mean, oh my friend, we have made it to the end. I hope inside this you found something new. I hoped to find this 17th song, and if you don't, so that you cry or you just sing along. We hope inside this you found something. I can feel credit to the taking time out of your day to hear the melodies and words we have to play up to say. And I wanted to finish this album like this. With a musical in an orchestral kiss. Esto es muy un homenaje a La novicia rebelde, a estas películas tipo de Disney de los principios del siglo pasado.
Tipo, pero sobre todo me hace acordar a The Hills are the sound of music. Ta, ta, la, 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 la. Como que tiene mucho de eso. And now I'd like to leave you with an unapologetically dramatic and powerful. This last metaphorical summary for its life's guarantee that we're all going to die. Come rain or come storms, we got one little life. The sun has promised to shine all 4 beautiful seasons, even if we can't see it. Hope must always exist, is just above the clouds to conclude. Por si no te quedó claro el mensaje del disco, te lo voy a dar yo. Te lo va a dar Ray así, totalmente masticado para que te quede bien claro. Por si llegaste a la canción número 17 con dudas sobre de qué va el disco este. Muy Wicked también, ¿eh? Muy Wicked todo. Thank you for listening. Until next time, lots of love. Ray. Roll the credits. Con créditos y todo. Como si fuera una película de la Golden Age. Me encanta. All right. Thank you to Grandma, Granddad Michael, my sisters Amma and Absolutely, my co-producers Mike Sabbath, Tom Richards, Chris Hill, Pete Clements, Jordan Riley, Tone Weld, Punctual, Hans Zimmer and his team at Bleeding Fingers, Hendrik Boenk, Russell Emanuel, and a special thank you to Al Green and Matthew Johnson, and Mr. Reverend Charlie Hodges. Thank you. Y por supuesto, como este es un disco hecho con mucho trabajo, ¿qué hay que hacer, chicos? Quedarse a escuchar los créditos. En este caso, a verlos también. Thank you to Alex Robinson, my engineer, Tony Maserati, John Castelli, and Andrew Dudman on the mixing. Thank you to additional vocals, Katie Hill, Patrice Copeland, and Layla Leon. Thank you to the band, Matt Brooks, Liv Thompson, Daniela Bernard, Paulie Murray, Joe Webb, Graham Blevins, Mike Cordone, Ivan Mailspin, Matthias Simmons. Pero es espectacular esto, con nombre y apellido, todo. Dan Ellis, Orky Haas, Oscar Steeler, The String Players, Kirsty Mangan, Dan Oates, Matthew Ward, Paloma Deek, Sam Kennedy, Emma Owens, Rachel Lander, and Richard Phillips. The Big Band, Ed Richardson, George Hogg, Mike Davis, Tom Dennis, Tom Walsh, Ryan Quigley, Callum Owl, Nicole Thompson, Andy Wood, Trevor Myers, Howard McGill, Mike Lesage, Paul Booth, John Shanoy, and Jesse McGinty. The London Symphony Orchestra, Todos. John Mills, Claire Duckworth, La amo. Jeanette De Kuiper, Lauren Dixon, Maxine Kwok, William Melvin, Stefano Mangoli, Lauren Cannell, Harriet Rayfield, Olat Ruiz, Diego de Huela, David Ballesteros, Toda la Sylvain Orquesta Sinfónica de Vasseur, Londres, Grace Lee, toda. Thomas Norris, Mia Vaisanen, Helena Bucky, Matthew Gardner, Naoko Keatley, Alix Lagasse, Belinda McFarlane, Ivona Mushinska, Chilla Fulgani, Paul Robson and Eleanor Fagg, Eivind Ringstadt, Julianne Haddo, Malcolm Johnson, Thomas Beard, Herman Clavier, Steve Doman, Julia O'Riordan, Sophia Silva Souza, Robert Turner, Liz Varlo, Laure Ludonte, Alistair Baden, Daniel Gardner, Amanda mientras toca la Truelove, Joanna sinfónica. Twaddle, Peteris Sokolovskis, Anna Beryl and Henry Hargraves, Paul Kimber, Patrick Lawrence, Thomas Goodman, Ben Griffiths, Philip Nelson, Evangeline Tang, Elizabeth Burley, Bryn Lewis, Gareth Davis, Imogen Royce, Hannah Grayson, Rosie Jenkins, Chris Richards, Tom Lessels, Che, apreciamos también que el chico de los subtítulos escribió todos estos nombres. Los escribió todos. O sea, aplausos para el canal de los subtítulos. Voy a dejarlo abajo, el canal, cuando esté este en video, que seguramente va a ser mañana. Lo voy a dejar abajo el canal para que vayan y lo escuchen si quieren el disco otra vez con subtítulos al canal de este chico. Porque alto trabajo, boludo, escribir los nombres de toda esta gente bien. Albrecht, Daniel Jemison, Philip Munns, Daniel Curzon, Timothy Jones, Olivia Gandy, Catherine Saunders, Andrew Sutton, James Fountain, Adam Wright, Katie Smith, Toby Street, James Davison, Simon Johnson, Jonathan Hollick, Paul Milner, Dan West, Ben Thompson, Nigel Thomas, Patrick King, David Jackson, Jacob Brown, Mark Boozy. Additional instrumentation, Distant Cowboy, Yasmin Al-Mazidi, Rita Andrade, James Madren, Tom Corley, Hal Ritson, Aaron Emanuel, Aaron Yannick, Uncle Kofi, Flames Collective,
Andy Gilbert, Alec Balabanov, Angel Lunda, Bella Hales, Colby Ashby, Daphne Mikalithis, Dia Day, Dia Sohi, Ella May Torbett, Emily Batt, Emre Nalbantolu, Imaya Summers, Isabel Metal, Joanna Georgiou, Katie Jones, Leo Hui, Lena Oviosa, Nad Etzioni, Naomi Simon, Olivia Rochester Holness, Shane Thompson, Promise Cadge. Bueno, duran como 6 minutos los créditos, chicos, o sea, sí. Rachel Macassa, Rashad Cayenne Davis, Ruby Langthorne, Scarlett Cecile, Shanae Lynch, Shelby Sophia Trotman, Tiger Lily Jonathan, Victoria Ho, Technical Team, Antoine Klein, Charlie Howe, Neil Dawes, Chris Parker, Mike Hillier, Jules Bonnet, Molly Crammon, Harp Sangira, Joe Bryce, Sanjana Walia, Matt Bartram, Paul Norris, Cecilia Griffin, Matisse Urbuz. ¿Por qué decía Cecilia Griffin tan emoción? Soledad Pusielke Melia, Enrique Andrade, Clay Jones, Scott McEwen, Liam Nolan, Noah Uriah, Raymond Bretterbauer, Jenna Felsenthal, Bleeding Fingers, Marsha Bowe, Harsha Thungarala, Fine Line Music Service, Me hace pensar en Harry Potter esto por alguna razón. Nashville Music Scoring Orchestra, Alan Umstead, Nick Spezia, Alan Mayerson, Charlie Paxton, Roman Soto. And finally, thank you to my team, who are literally my mum and my dad, Lucrezia, Scarlett Sharp, Alexandra Dyro, Mikey Robbins, Aaliyah Ochier, and Sibling, my team. Love you guys. Thanks for listening to this album. Can't believe it. I can't believe it. It's finally yours. It's finally out there. It's finally yours. All right. Just take care of it and listen to it again and again and share it with your friends and just know that I really love making music and I want to do this for the rest of my life. And thanks for supporting me. And thank you. I love you. I love you. This is the album. Oh, and thank you to my distribution, Human Resources and Jay Irving. Shout out you guys who believed in me when literally no one else would take my first album. So thank you for taking it and making a second one with me. I love you guys. I love you. The end. Hermoso, me encantó. Bueno, nada, creo que es... mira, me atrevo a decir que creo que es el disco más humano que he escuchado probablemente en mi vida. Probablemente en mi vida. Me gusta mucho que haya puesto, a diferencia de otros colegas que me han comentado ustedes, a mí me encanta que haya puesto mucho de ella, mucho de su personalidad, de sus sentimientos. Es como que nos abrió un poco una ventana a su alma y ahí entramos todos. Lo cual es algo muy íntimo, muy privado, es estar en un espacio muy vulnerable. Y es súper difícil lograr algo así. Y que salga algo tan increíble. No faltó humor, no faltó una instrumentación espectacular. Bueno, la voz de ella que es increíble. Los coros, la historia personal, la identificación, los temas importantes. No sé, me parece que es... creo que cuando haga fin de año, cuáles son los discos del año, este va a estar entre los discos del año. Sin lugar a duda. Mi top 3 de canciones son... Esperen que las tengo que rechequear. Lifeboat. Esas en primer lugar. En segundo lugar, Where the Hell is My Husband? Y en tercer lugar, Nightingale Lane. Aunque en realidad me gustaron todas. Pero si tengo que elegir, esa sería mi top 3, que muy probablemente ponga en una playlist y escuche sin parar, sin parar, sin parar.